My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Ambuye azilemegezeka flash manager, ambuye atamandike flash manager. Opitirira tufuna kuti titseke maso tipemphere, timyamike Mulungu pazimene watichitira. Let us bow our heads and pray. Our dear mighty Heavenly Father, we have come before thy throne of grace this morning. We want to bless you, want to exalt you, just because you are good, you are wonderful, you are marvelous, you are precious. Thank you, Father, because you have made it possible for us to gather in such a number. Father, you are worthy to receive all the glory, you are worthy to receive all the honor. Thank you, Holy Spirit. We invite you to come in our midst. Father, we ask you to guide us, we ask you to teach us, to rebuke us. In Jesus' mighty name I've prayed. Amen. Monga mene mwavakale kuti lero tikhatugawana mawu a Mulungu. Mawu athu amene tifuna tigawane lero akuchokera pa mabuku awiri. Buku loyamba ndi buku la 2 Mafumu verse 7 kuyambira 1 mpaka 9. Koma makamaka tidzatsindika kwambiri pa 9 ipo. Buku la chiwiri ndi la Luka 2 verse 15. Monga mene tikudziwira kuti mutu wa chaka chino umene unasankhidwa pano pa Msonkhamanja ndi kukwaniritsa masomphenya maloto anu. Kukwaniritsa masomphenya maloto anu. Ndiye ine mutu mene ndifuna ndilalikire pano ndi okhudzana ndi mene tingamukondwetsere Mulungu komanso kuti pa zimene ife situkwaniritsa. Ndifuna ndifotokoze zimene ife situkwaniritsa ndi zimene ife situkuchita bwino. Timafuna munthu mmodzi atatiwerengera buku la 2 Mafumu chapter 7 verse 9. 2 Mafumu chapter 7 verse 9. The book of 2 Kings chapter 7. We are going to read from verse 1 up until verse 9. I'm using a Good News Bible. 2 Kings chapter 7. We'll start reading from verse 1 up until 9. Elisha answered, "Listen to what the Lord says. By this time tomorrow you will be able to buy in Samaria 3 kilograms of the best wheat or 6 kilograms of barley for 1 piece of silver." The personal attendant of the king said to Elisha, "That can't happen, not even if the Lord himself were to send grain at once. You will see it happen, but you will never eat any of the food," Elisha replied. Going now to verse 3, there is a heading that reads, "The Syrian army leaves." Verse 3, 4 men who were suffering from a deadly skin disease were outside the gates of Samaria, and they said to one another, "Why should we wait here until we die? It's no use going into the city, because we will starve to death in there. But if we stay here, we will die also. So let's go to the Syrian camp. The worst they can do is kill us, but maybe they will spare our lives." So as it began to get dark, they went to the Syrian camp. But when they reached it, no one was there. The Lord had made the Syrians hear what sounded like the advance of a large army with horses and chariots, and the Syrians thought that the king of Israel had hired Hittite and Egyptian kings and their armies to attack them.
So that evening the Syrians had fled for their lives, abandoning their tents, horses and donkeys, and leaving the camp just as it was. When the 4 men reached the edge of the camp, they went into a tent, ate and drank what was there, grabbed the silver, gold and clothing they found, and went off and hid them. Then they returned, entered another tent, and did the same thing. Verse 9 and the last one. But when they said to each other, we shouldn't, okay, let me take this again, verse 9 and the last one. But they said to each other, we shouldn't be doing this. We have good news, and we shouldn't keep it to ourselves. If you wait until morning to tell it, we are sure to be punished. Let's go at once and tell the king's officers. Here comes the end of our reading. Amen. Amen. Zikomo kwambiri fecha kuwerenga kumeneko. Poyamba tikukhulupirira kuti tamva nkhani yokhudzana ndi akhate folo. Anthu akhate folo amenewa ndi amene anatayidwa kunja. Khate ndi matenda ovuta kwambiri. Khate ndi nthenda imene imamupangitsa munthu kuti aoneke ngati osalidwa, kapena tinene kuti isolation, amamwika kwa isolation, chifukwa kuti munthu uja ndi otayidwa amene samafunika kuti akhale mmodzi. Ndiye nthawi imeneyo ku Israeli kudali anthu amenewa okwana 4. Ndiye chimene chidachitika chakuti anthu amenewa anawataya kunja kwa mzinda chifukwa choti samawafuna, samawakonda kamba ka nthenda ya khate. Ndiye panapezeka kuti anthu aja adakhala pasi nkugwirizana kuti tsono ndimene zililimu tiupeze kuti tosefe ndife anthu odwala khate, komano atitaya kunoko kuti tife tikhaule tikhale mitu khaliramu. Anaganiza mofatsa kuti sonse tipange bwanji, titani kuti tipulumuke, titani kuti tikhale anthu amtendere. Mkatikati moganiza choncho panapezeka kuna kuti anafuna kuti apange ulendo apite ku Israeli kumene anawatulutsa kuja chifukwa anawasiya kunja kuti anthu amene ndi anthu okanidwa ndi anthu osalidwa. Mkatikati moyenda ulendo tina kuti apite kumene akalowe ku mzinda wa Israeliko, panapezeka kuna kuti anthu aja atafika pamalire anapeza kuti pali asilikali ankhondo amene anatchinga mzinda uja kuti anthu aja asalowe, chifukwa anthu aja analionera kuti ndi osalidwa, ndi otayidwa, anthu amene amawatenga ngati kuti ndi outcast, anthu kuti safunikanso kuti akhale mmodzi. Ziteka zimenezi mmene amafika anthu aja panapeza kuti Mulungu anakonza njira yoti anthu aja akamafika azilonda amene ali pa gate aja, amene anali pa khomo aja, amene amalondera mzinda uja amve chiphokoso chimene chimabwera ngati kuti cha gulu la nkhondo. Komanso chifukwa choti kunali njala ndi nkhondo, anthu aja anapeza kuti tsono tipanga motani titani. Ndiye panapeza kuti anthu amene amalondera aja anathawa, chikhamu chija chimene chinkabwera kwa iwo ngati kuti chinthu ndasilikali ankhondo. Ndiye ine ndi pemphero langa komanso pembedzo langa kunena kuti anthu ena amene mulipo mwa inu mchipinda chino, amene mumasalidwa, amene mumakanidwa, chaka cha 2024 Ambuye asinthe nyengo zanu. Chaka cha 2024 zisakhale choncho yayi. Adani anu amene amakuonani ngati kuti ndinu yoti ndinu otayika, kapena ndinu osalidwa, kapena ndinu osafunikira mmodzi, chaka chino cha 2024 akoneni kusintha, ndipo iwo ndi amene ambiri kuthawa. Haleluya. Zitatero anthu aja anapeza kuti anakalowa mmudzi muja, asilikali aja atathawa onse. Atathawa anapeza kuti panaiza kudya zimene ankadya, asilikali aja anazisiya, panaiza ovala, panaiza kumwa, panaiza china chilichonse chofunikira chimene amagwiritsa ntchito, zija anazitaya, anazisiya nkuthawa. Ndi akhate aja ataona kuti pali mwayi apa, anayamba kudya, anayamba kumwa, kuganizira kuti tsono tipange bwanji, kwambokhala kuganiza bwinobwino mwayi okha. Ndi atakhuta tsopano kuti apa ndi akhuta, anambolingalira kuti ife tadya takhuta. Komano mkatikati mwa mzindamo muli ena anzathu amene sanadye, muli ena anzathu amene akuvutika. Mawu amenewa akutiphunzitsanso ife tsiku lino kunena kuti pamene tapeza chipambano, pamene tapeza chigonjetso, tizithanso kuganizira anthu ena. Tithe tilowe mmudzi
tikauze anzathu za uthenga wabwinowo, tikauze anzathu kumene timakhala kuja, tikauze anzathu kuntchito kwathu, tikauze anzathu kumene timaphunzira sukulu za uthenga wabwino ngati menewo, ngati mene anapangira anthu akhate aja anaganiza kuti ndi mmene zachitikiramo ife pano pande tili bwino, zathu zili bwino. Koma alipo ena ngakhale muno Mulungu adalitsa anzawo zambirimbiri, koma amalephera kuti akathandiza anthu ena, amalephera kuti akadyetsa anthu ena. Abale anzanga, tatiye tisinthe, sitikuchita bwino. Manyumba mwathu sitikuchita bwino, mabanja mwathu sitikuchita bwino. Titengere chitsanzo cha anthu 4 amene wakhate kunena kuti ataona kuti ifeyo zatikwanira tilowe mmudzi tikauzenso anzathu za uthenga umenewo. Ndi tsiku la lero lonena kuti nafenso titengerepo phunziro kuti tikauzenso anzathu za uthenga umene tikumva panowo, kuti tikhala anthu ochilimika. Ndipo anthu amenewo afolo sanachite mantha kunena kuti tikapita umene koko amwina akatipanga chipongwe, mwina akatipha, mwina akatani, koma adalimba mtima kunena kuti ndi mmene zililimu zivute zitani tipite konko. Kaya tikapita akatipha palibe kanthu, kaya akatipatsa chakudya tikathokoza Mulungu. So ndi nkhani yofuna kungolimbikitsana kunena kuti tatiyeni tikhala anthu olimba mtima, chifukwa chonena kuti tikakhala anthu amantha, mantha ndi chida chimodzi chimene Satana mdierekezi amagwiritsa ntchito pa moyo wathu. Haleluya. Ndiye tatiyeni pa moyo wathu tikamakhala tikamafuna kupanga chinthu tizipanga chinthu molimba mtima ngati mene adapangira anyamata amene awafolowa. Pa Luka 2 verse 15 tikumvanso uthenga wabwino umene akukamba za abusa ang'ombe amene anaona video yakumwamba imene Mulungu anawaonetsera zabwera kwa mpulumutsi. Ndiye nakakondanso kuti munthu mmodzi adatilengera mawu amenewa, Luka 2 verse 15. If there is anybody to read for us, please. Luka chapter 2 verse 15. Luka chapter 2 verse 15. This is still the Good News Bible. The heading reads the birth of Jesus. The birth of Jesus. Verse 15. When the angels went away from them back into heaven, the shepherds said to one another, "Let's go to Bethlehem and see this thing that has happened, which the Lord has told us." Amen. Amen. Apatamva zamene abusa ang'ombe anamvera uthenga. Adamva uthenga uja abusa ang'ombe, iwo sana ufikirize kuti ausunge mwawo ukhayaye. Chifukwa una uthenga wabwino, una uthenga wa chiyembekezo, una uthenga wa chipulumutso. Anayesetsa nawonso mwa njira yawo kuti atiti tipite Bethlehem komweko tikaone kuti mpulumutsi amene ndi ndani, mpulumutsi amene ndi otani. Ndiye uthenga kubwera pano ndionena kuti kodi ifeyo timati tikamva uthenga wabwino timafalitsa kwa anzathu athu, timafalitsa maofesi mwathu, timafalitsa manyumba mwathu, timafalitsa muzintchito mwathu. Tine tisinthe sitikuchita bwino, pena ndi pena sitikuchita bwino. Tiye titengere chitsanzo cha abusa ang'ombe amenewa. Nthawi nake ndimamvetsera malalikena amene amalalikira kunoko kudzera maforum amene ali kuno ku Msonkhamanja. Panali session ina yake imene amalalikira abusa akanyenda chaka chatha, imene inali seminar 53 amakamba za uthenga umenewo unena kuti tatiyeni tiyesetse kuti nafenso tifalitse uthenga umenewo, tikhala mithenga. Chimodzimodzinso akhate aja pamene anaona kuti iwo akwaniritsidwa akhuta sanafune kuti azikundikire mwawokha, koma ayesetsenso kuti akagawane ndi anzawo, ayesetsenso kuti auze uthenga wabwino anzawo amene akuvutika m'malo osiyanasiyana. Apa tikumvanso za abusa adamva uthenga onena kuti kobadwa mpulumutsi, sanakhale chete koma anaganiza kuti nafenso tatiyeni tipitenso ku Bethlehem komweko komanso tikawuzenso anthu ena za uthenga wabwino. Nthawi zina ifeyo akhristu timalephera kuti tichite bwino, timalephera kunena kuti mwina tipeze chipambano chifukwa chakuti sitimatha kufalitsa uthenga wabwino umene taupeza, sitimatha kuti tawuzenso anzathu ena zimene ifeyo zatichitikira. Pala anthu ambiri amene amavutika m'njira osiyanasiyana, pala anthu ambiri amene amalephera m'njira osiyanasiyana, koma ifeyo onena kuti timakhala ndi mtima ozikundikira, timakhala ndi mtima onena kuti ifeyo sitingakwanitse, ifeyo zimene zijazo ndi zathu zokha, mtima umenewo sitingachite bwino.
ndipo nzofunika onena kuti ngati mmene unena uthenga umene ujina amene amakambira mutu wa chakachi unena kuti kukwaniritsa masomphenya ndi maloto athu sitingakwaniritse ngati ife sitikuchita bwino. Akhristu anzanga, tiye tisinthe tiyambe kuchita bwino, sitikuchita bwino. Pala anthu ambiri amene amazunzika njira zosiyanasiyana pamene ife ngati Akhristu timangoyang'ana. Mulungu akatidalitsa sitimatha kuganizira za anthu ena, timangozindukira tokha. Mabanja mathumu zimene zikuchitika tikumakhala osokonekera, mabanja masokonekera chifukwa choti Mulungu atidalitsa pamene tikuzindikira kuti sitikuchita bwino. Ndiodala munthu amene amazindikira kuti iye sakuchita bwino kuti akapeze chipambano. Chipambano chimabwera pamene tazindikira kuti sitikuchita bwino. Haleluya. Popitiliza uthenga umenewu ndimafunanso ndigawane nanu umboni wanga. Mene mukundioneramo mukhoza ndiona mwanjira ina aliyense akhoza kukana maganizo ake amene angaganizire, komano chimene ndimafuna ndifotokozera pano chonena kuti Mulungu nthawi zina amalola nyengo zina kuti munthu udutse ndi cholinga. Ineyo mmene ndililimo suti ndabadwa yonchi yayi, ndabadwa bwinobwino, komano nthawi nake ndinadzapeza ndadwala matenda a polio amene anandikazikitsa kuti mina moyo wanga usinthe, moyo wanga uvute. Ndipo nthawi imeneyo panafika moyo kuti ndakhala kakasi kusuwa kuti ndipanga bwanji nditani, koma sindinafoke, nalimba nambeyo ndithu pamaso pa Mulungu, nakakamira ndithu pamaso pa Mulungu. Ndiye ndikukulimbikitsani kuti pa nthawi imene mwapeza mavuto a mtundu ena uliwonse, chonde abale zanga tatiyeni timukakamire Mulunguyo, chifukwa palibe vuto limene limakhala lokhazikika pa moyo wathu. Vuto lina lililonse limabwera ndi chiyembekezo, imabwera ndi nyengo yake. Nyengo imabwera, nyengo imachoka. Nthawi imeneyoyo panali mulingo onena kuti banja pakati pa makolo anga, bambo anga ndi mayi anga linasokonekera chifukwa chakuti ine ndalumala. Inali nkhani yovuta kwambiri, aliyense samakhulupirira yayi pana banja kutha. Andi abambo anga nthawi imeneyo kuti ali ndi magalimoto anayesetsa kupeza njira onena kuti ine ndimwalire chifukwa samafuna kuti akhale ndi mwana olumala mtawuni ngati munomo. Ndiye panapeza kuti pakana anatenga galimoto kuti andiponde mwamayi mayanga kuwende chotsapo cholinga chonena kuti ndisamwalire. Ndiye ndikukulimbikitsani ngati munomo makolo ena alipo amene amakhala mtima ngati umenewo, chonde tiye tisinthe kuti tipeze chipambano. Sitingapeze chipambano ngati sitinasinthe. Mwachisomo cha Mulungu ndinakakamira Mulungu paka ndinapeza kuti ndaphunzira skulu ndamaliza. Nthawi yambira skulu kunali kondivuta kuti ndipanga bwanji, ndiphunzira bwanji, chifukwa ndimatha kupita mkalasi munja kupeza kuti ndikumangokhala pamene anzanga akulemba, koma Mulungu amapanga njira pamene palibe njira. Panapezeka kunena kuti ndinayamba kuuza anzanga kuti azitenga cholembera kumandika ukamwa, ine ndikumayesesa kumalemba, kena kuti ndinapeza ndamba kuzolowera pakana ndithu kukhala munthu ona kuti ndimalemba bwinobwino nkuposa anthu ena amene amalemba ndi manja. Haleluya. Chifukwa cha chimene chichi ndimatha kumalimbikitsa anthu ena, ndipo ndimakupanga ni challenge kuti mukakakamira mwa Mulungu mudzapeza chipambano. Andi ine panopa ndikufotokoza pano ndine munthu amene ndimazidalira ndekha, ndimazimira pa ndekha, sindimaziyang'anira pasi kuti popeza ayayi ndi umali ndizikhala munthu wongopempha, ine sindili choncho yayi. Zimachitika zimene chifukwa ndimadalira Mulungu. Ukakakamira mwa Mulungu chilichonse kwayo chimakhala chotheka. Pa moyo wanga kwene chonse nchotheka. Ndipo ndimapanga discourage anthu ena amene amafuna kumayenera umphawi pa moyo wawo. Nthawi zina Akhristu anzanga umphawi timachita kuhitana dala. Umphawi timautana dala. Zimapezeka kuti mwina munthu uli ndikuthekera kochuluka, koma nthawi zambiri makaudandaula kwambiri. Ine mwakuti, ine sindinaje, ine sinapanga chakuti. Pamene kuthekera uli nako, ine ndikupanga discourage kuti tasinthani khalidwe ngati limene lolo, tasinthani machitidwe ngati amene lolo. Chifukwa chonena kuti Mulungu sanakulengeni kuti muzakhale choncho, kuti muzakhale mudandaula. Ande ndimalimbikitsa anthu ena kunena kuti tisamakhale muchizolowezi chomakamba nkhani zoti zitipangitse kuti tikhala anthu osauka. Ayi, koma tizikhala tikulimbikira mwa Ambuye, tizikhala tikulimbikira pozindikira kuti Mulungu ali nafe. Taona na anthu aja akhate forward analimbikira kupanda kuti anafoketsana, palibe amene anaganiza maganizo a ntenti pita kumweko, koma chifukwa kuti analimbikitsana kunena ayayi tatiyeni abale ndalongo tipite konko, kaya katipha tipite konko, kaya tikapeza mwa chakudya tipite kumweko. Tsono ifeyo ngati Akhristu tikakhala ndi mtima ngati umenewo
tidzapeza chipambano, tidzapeza chigonjetso. Chimodzimodzi mmene ndikukambira pano kunena kuti inenso ndikanakhala ndi mtima ngati umenewo pachiyambi kunena mmene zatiremo ndi kuti basi ineyo ndatha, ineyo moyo wanga basi ndi kuti sindingapite kuna kulikonse, koma nditani nkhani ndionena kuti naye manje mwa Khristu Yesu andi nyengo zanga zinasintha, nyengo zanga zili bwino, ndine munthu kuti ndimazidalira pandekha, ndimazimira pandekha. Ndikulimbikitsani kuti musamakhale ndi chizolowezi chomaziyang'anira pansi, koma muzikhala ndi kuthekera, kunena kuti Mulungu ndi amene amakwaniritsa, Mulungu ndi amene amachita. So pomalizira kwenikweni ndimafuna kunena kuti ndikutsimikizireni kuti never give up and don't lose hope. Mulungu ali nanu, Mulungu ali nafe. Ineyo ndimagwira ntchito yonena kuti ambiri simngamvetsetse, koma ano chifukwa choti ndimalimbikira, chifukwa chake pano pandabwera lero ndi uthenga ndikulimbikitseni kunena kuti musamafoke pa chilichonse chimene mumachita, koma muzikhala anthu olimbikira. Ndinabwera ndi mphatso imene ndimafuna ndawapatsa abusa pa ntchito imene ndimagwira kuti muione. Ine ndimagwira ntchito, ndimajambula, koma ndimajambulira pakamwa. Zinthu zionera kuti ina simungakhulupirire, komanso ndimafuna ndikulimbikitseni kuti mulipo muno anthu ena amene ndi anthu alongalonga ndo amwena bwino, koma mumalephera kupeza zofuna zanu chifukwa kuti mumaziyang'anira pansi, mumazidelera kuti sindingakwanitse. Ine ndimagwira ntchito pakamwa, pamene pakamwa pano pomwepo mumatha kugwisa ntchito mwina popanga zoyipa, pomatukwana, umamo kupanga zina zotero, koma ineyo ndimatha kupeza zosowa za moyo wanga kudzera pakamwa. Ndiye ndinabweretsa mphatso kwa abusa kuti abusa, please come forward and receive your gift. Amen. Ndimo amen. Ndimo amenewa ndafuna kuthokoza nonse chifukwa chakumvetsera kwanu, komanso mthokoza abusa, komanso mthokoze ndi session yonse. Tiyeni tisamaziyang'anira basi, tiyeni tikhale njii mwa Ambuye, tiyeni tilimbikire pa Ambuye, ndipo osadzanenanso kunena kuti background sipali bwino. Mamene asimawa bwino ndipo ndi mawu ofoketsa, ndi mawu ochotsa chilimbikitso. Background sipali bwino simaone kuti mkhoza matchula ngati akhristu. Zikoma kwambiri. Yes, ndo bwino. Kaizose. Chris, God bless you. First of all, for the rich word of God that you have preached to us. Thank you, Lord. Taking Old Testament and weaving it with New Testament, bringing to us a very important story about the 4 men with leprosy who were able to feed the village, to feed the town, to feed the people in Samaria, because they were not folding hands. But when trouble came, they also knew that there is a way in every problem. And they said, no, we shouldn't die here folding hands. We'll rise. So they rose. They rose into the village, even to challenge the armies. And God intervened. Amen. God intervened. God will always intervene in our situations. Whenever we rise, God will always stand up and
intervene because we belong to him. He is our Father and we are his children. Amen. Ine ulalike ngati unsaname kumamva kuti koma ngakenda apita ku sukulu koma mona ngati nduyambiranso chifukwa mawu a Mulungu ali ndi mphamvu. Ali ndi mphamvu kuposa maphunziro a anthu. Ndi akuti they did not say no, if we are physically challenged, what can we do? Mpaka anadane kuti let's go. Tikayankhule za uthenga wabwino. We have everything now. So food security department idali ndiwo. They were agents of mirrors, agents of food. Mpaka nakudyetsa Samaria yese and fall. Amene anatenga chumacho kuchokera kwa alamu amene adathawa nkhondo kuopa anthu fall olimba mtima. Awuzana nzanu kuti muzikhala olimba mtima. Backward never, forward ever. Be strong. Stand up on your knees and say, God will go with me. God will go with me. Kuma finally, wanenaso za Luke 2 verse 15. Abusa ngomba. No. Osama jedwetsai. Tete pidiredu ku Jerusalem. Tete pidiredu ku Bethlehem. Osa jedwetsai. Nkhwangwa ikati madzi juu zanjaso pomwepo. Osama jiraji bwana. Ukamva kuti kwina ulengeza ntchito. Usadikire kuti udzadze mzere. Kakhale pomwepo khala number 1 pa mzere. Mena zilemba wena iwafika kale uli pomwepo. Moyo ujosa oserujiru kupucha no onzanu ruka ulembedwa ntchito ntawunimu onzanu wakatsonga mkhonde. Chiyela is saying no, because we are the children of God. If Satana awafuna atipezelele chifukwa cha mbali imeneyo aziti nyoza kuzikhanga tupemphera kulibe ntchito, koma ife we know kuti ndi mapemphero ndi pemphero sitidzakhala chimodzimodzi. Ife anthu amene amapemphera amapambana. Once again, thank you so much, brother. Thank you so much, Amai. May you come forward, Amai and Tadala. Just come forward for our final remark, for we are running short of time. For those of us who are online, this marks the end of our service, and our preacher today was Mr. Chiyela, and he has preached to us. Not only that, but he has shared his life testimony. He has got a family, he's a stable man, and his upstairs, his brain has nothing to do with any physical challenge he's going through. So ananena gama service yoyamba ikuti kulumala sikutanthauza kuti kukhala ndi disability sikutanthauza kuti muli ndi inability ayi. Mulungu ndi wopsa kwambiri. Anatipanga tonsefe kuti linako kuthekera mu zinthu zonse chikhale chilimbikitso ku mpingo wa Ambuye. Brother, ine funso ndifunsa chalichi chifukwa cha nthawi mwina umboni sunanenedwa wonse. Kodi adzabwereso? Adzabwereso? Ngati ndi choncho tangokweseni dzanja nkuthe kuti mwadalitsika. Ine nkadati ngati mpingo wanena ine ndani kuti nkhozi uletsa mawu amenewa. So mkukonzedwa kwa nthawi mudzabwereso. Amayi mkukonzedwa kwa nthawi mudzabwereso. Tadala usadzakhala mva. Kuti pamenepo ife tikhoza kupitirira kuumbika monga Ambuye afuna. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.